Di tahun 2025 ini, Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bengkulu mengajukan pengadaan 500 dosis vaksin septicemia epizootика atau vaksin untuk penyakit sapi ngorok. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Bengkulu, Heni Kusuma Dewi mengatakan hal ini guna mencegah kembali merebaknya kasus penyakit ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau di Kota Bengkulu. Yang mana pada tahun 2024 lalu terdapat 9 ekor sapi milik warga yang terjangkit virus penyakit ngorok dan 12 ekor kerbau mati karena penyakit ngorok tersebut. Heni pun mengatakan nantinya vaksin tersebut akan diutamakan untuk pemberian kepada ternak kerbau. Pengajuan vaksin SE itu seperti apa? Untuk 2025 kita ajukan sebanyak 500 dosis. Itu kita nanti untuk alokasikan untuk yang kemarin kerbau ya sempat kena kasus ngorok atau SE, insya Allah nanti ketika ini kan sudah 0 kasus, jadi nanti insya Allah pas pengadaan selesai nanti langsung kita turun untuk vaksinasi untuk mengamankan daerah sana. Untuk antisipasi itu ya. Ahmad Rabani, BETV melaporkan.